leiset miten khen da hen. Genthei ni hihen, nop ni jongle, Pathen vangbohna chang jing hen. Pathen vangpehna chang jing hen. O Pathen, kichenna hi phatthei boh in. Gaphaso hen, mitin mimu ding. Nangma loupina asodohna ding, nangman phatthei boh in, iteni hi. Mi jouse lah a kichen ijat um hen. Pathen gopsa chu leiset miten khen da hen. Genthei ni hihen, nop ni jongle, Pathen vangbohna chang jing hen. Pathen vangpehna chang jing hen. O pasal nangman hiche na in neipi hi lungset in lang. Hahsatna ni hihen lang. Genthei nikho hi jing jongle Pathen in na ngansena bangin Christian insung hin sepi jing in. O numei nangma in jong na in neipu hi jabol in lang. Athupeh le athuhil na jouse jong ngaipeh jing in lang, ajeh chu Sarah chun Abraham chu Pakai tia ana kou ahi. Mi jouse lah a kichen ijat um hen. Pathen gopsa chu leiset miten khen da hen. Tuni i vaikon nau dama ihung kile u toh lhonin Pathen thangvahna taona hin mang inge kati. Kakipah uve Pakai. Kataonau nasangin tuni nikho loupi tah nangma phattheibohna jalin chanu lhahna program, pute program ho lolhing tah in mangchai thei in kaum uvin. Mounu ahin, nungjui ho kahiuvin, kabonchauva in mun dama neilhut nau nang sunga kipa thu kahin sei uvin. Loupina, choiatna, pachatna, thangvahna jouse nangma hin pe a, kamauva jong nalungsetnan ma eipui kit uvin tia thangvah toh thoa Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Hita ana kopang in, tuni sopi teni hin kopi. Tuna Eden hona Pathen in, nu le pa ana semin, loupi tah a ana kopang in, tunin sopi teni hin komin. O chungmang Pathen, sopi teni hin chenna hi, chenna hi, lung le noiya, lung le noiya, isa nena aja um hen. Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Akitep hon ahi tute jing hon hen. Genthei ni nop ni hihen. Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Tuna Eden hona Pathen in, nu le pa ana semin, loupi tah a ana kopang in, tunin sopi teni hin komin. Tuna Eden hona Pathen in, nu le pa ana semin, loupi tah a ana kopang in, tunin sopi teni hin komin. O chungmang Pathen. Nungah Kimneiling ahung lhun toh lhonin, aman Pathen vahchoina la khat ahin sahpeh diuvin kahin kou e. Ka bel Pakai nang bou nahi. Hichan ka lhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, na phatna le nei khotona aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Molcham molsang anei tuin nei kaihoi le, gulse chanse ho kon eiching nang bou nahi. Hina thei tamtah ho kon eivengbit ka Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Loupina Pathen chang tahen. Mounu hung lut phat le hin, mipi ho lungset tah a mounu ngailutna le mounu jana vetsahna ibonchauva neidin diuvin Pakai mina temna kahin nei intin. Tuin ibonchauvin mounu hung lut ding toh kilhonin ibonchauvin ana ding cheh u hite. Phat pat taona eineipi diuvin Pa Paominlen, Mission Chairman, kahin kou e. Ngailutna dimset Hepa, nalungsetna kachang uvin. Vannoi boina jouse toh neikhen uva tunia hiche lai muna kin kinga chomcha kimangcha thei dinga hinkho damna phat pha neipeh jal uvin kakipah in namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, hiche lai muna hi phat chomcha khodang toh kitoh kichenna kin a hung kimangcha ding kahi. Asunga hung kilamle ding pa jouse nangman, ipi jong nangman neiumpi uvin lang. Kaphat u hi boina imacha umlou, kitu tah ahi ta. Kakhan kasei uvin, kaphat u hi kihon, phat chungnung pen Pakai Jesu min in katao u ahi. Vahchoi la isahpeh diu Pa Lenpu le Nu Thithem kahin kou e. Pakai Christa, henga guhthim taona, tuni eisanpeh nau, mitmu in akilang e. Nu le pa avang, bohna chapa le chanu, chunga kichen dan theng in, lolhinna chu imu tauve. Kichen hi mi jouse ding sa um hen, kichen hi Pathen lunglhaina ichonnau ahi. Alunglam mote khoto a, panpi ngaite panpi dia, um jing Christa sa. imu tauve. Ijakai hamphatna Pakai in, Pathen lunglhaina Abraham le Sarah bang chun, na insung lhon phatthei boh jing hen. Kichen hi mi jouse ning a um hen. Kichen hi Pathen lunglhaina ichonna u ahi. Alunglam bolte khotua, panpi ngaite panpi dia, um jing Christa jal in lolhinna chu imu tauve. Pathen in bonchauva nei phatthei boh. Maicham nuidohna insung minu kahin kou e. Kin thupipi nu, mou gopna. Hiche kin la dingin, kin thempu pa kahin pe. Tunia hung kikhom khom mipite ho jouse hin, chule CBCA office langa kona lamkaite ho jouse hin, jongle tunia kin nei ding teni hin, jongle insung mite ho, hung kikhom khom ho jouse nabonchauvin amasapen kangailutna salam kahin bol in ahi. Thusim bu khatna, bung 17, chang 16 hi keiman hin simdoh ding kahi. Chuin David alut in, Pakai angsunga ataovin, hitin asei e, O Pakai, Pathen, keima hi koi kahi a, chule ka insung mite hi ipi hi a, hichan geiya neihin pui u ham? Pathen in thu simdoh nau bonchauva din phatthei boh tahen. Insung mite ho kona kamudoh khat, Bible chang alhen uva kona kamudoh khat chu ipi ham tile, Pathen mapuina ho hi amahon asumil pouve kati nom ahi na. Mihem hinkho a hin thil tamtah jat chom chom akitoh jin, hahsat gentheina ito khom u intin, kipana, nopna, dana ito nau khom intin, tale gentheina seidoh theilou thil tamtah jong ito nau tamtah um ding ahi. Hijongle hicheho jouse a hi tunia insung mite hon hitobang Pathen phattheiboh achan nau, achapau, chule naonu, amani kichenna ding kin gon chungchanga lunggel ngaito ahin nei lai uva phat chesate ho, insung dinmun te ho, a hinkho Pathen ahin pui dan te ho avet uva ahile, ipi kahi uva hichan geiya Pathen eipui u ham ti hi amahon, amaho le amaho akidoh nau, ahilou le Pathen ageldohna anei pau hi loupi kasa in, hijeh chun amaho jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Tunia kicheng ding teni, sopi teniu, amani kichen theina dingin, houbunga konin, numeite langin jong, pasalte langin jong, seiphatna, iti diu ham, hitobanga recommendation ho jong akimu tan, ipi hile program, ahilou kin thengte ho hi, la thei dingin aumtai ti hi mipite anga keiman phondohna kahin nei inte. Hiche pasalte langa hin, hiche numeite langa hin, keiman kasim dungjuiyin, ahoisel e, ti hi katahsan le kakinepna ahin, ahile dang phat danga, adangin, jaona jong chun, miho a konin jong ngaidan jong ala khom thou uvin, na, khotuna jong um ji thou ve, hijongle tunin hiche chu sei mo tapou hitin, hichea konin, ahimona ding aumpoi ti hi photchenna keiman phondohna kahin nei inte. Hiche phondohna ahung kichai dungjuiyin, kichenna chungchang thudol a Bible a kon themcha veu hitin, adehsetna Kichenna jat chom chom um jongle, eiho tahsan dungjuia hin, semtil a pat a Pathen in ahin kon Christian te, Jesu Christa tahsan chate hon eihin jui jing u, ihin jui jing u, bung le chang ho jong simdohna in nei u hitin, aban le kin theng kichenna kin a chu in lut diu ahi. Bible chang hin sim masang kate. Genesis, Semtilbu bung 2, chang 18, 19. Chujongle Pakai Pathen in asei e, mihempa achanga aum hi aphapoi. Hijeh chun keiman aumkhompi ding khat sempeh ingting, ati, sempeh ing kate, ati. Chuin Pakai Pathen leivui chu leingan asohsoh in, chuin leingan lei chunga ganhing namkim asemin, chule vacha ho chunglama alensah in, chuin hiche ho jouse hi amin ipi asah em tin mihempa koma ahin puikhom in, hichea mihempan amin vo na jouse chu tuni geiyin amin a pang den ahitai. Chang 24 hin sim ing kate keiman. Hijeh chun, hijeh a chu pasal in aban ban in hin sim nge, khuti lou ahile, akikah lah chu kidalha hung kha thei dingin aumin. Chang 20. Hiti chun, mihempa in ganhing namkim chu amin vo cheh in, chunga lengthei vachate hin ahin, chule lou jaova sahing jouse jong amin vo soh keijin, ahin mihempa kithopi ding akimu jou, akimudoh hih laiye. Hijeh chun, Pakai Pathen in mihempa a imutmil sah in, a imutmil kah in, Pathen nahgu khat, anahgu khat aladoh in, anung chu aphe in atom jolpeh in ahi. Chuin Pakai Pathen in Adam nahgu a alahdoh a kon chun numei khat asemdoh in, amanu chu Adam koma ahin puilut in ahi. Chang 23. Hichun mihempan asei, amanu hi keima gu a kona kisemdoh ahin, chule aphegou jong keima phegou ahin, amanu hi tua pat a numei kiti ding ahi, ajeh chu amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Chang 24. Hijeh a chu pasal in anu le apa adalhah a, aji numei a beh ding, chule amani chu tipum khat kiti lhon ding ahije. Pathen athu isimdohna jouse bonchauva din avelin phatthei boh kit tauhen. Chua Bible chang a kona imudoh chu, eiho Christian, Christa tahsan chate kichen chungchang thudol ahin. Kichen hi Pathen in Eden hona ana phudoh ahi ti hi mudoh thei ahi. Alhangpi chun hicheho jouse hi kichenna kin jouse a kisei jing chu ahitai. Hijongle alou thei louva chu tunia athahbeh a isopi teni uva dinga hintin, chujongle helou lai phabep ma dinga jong geldoh asahna hi kit intin. Pathen in Eden hona kichenna kiti hi ana phudoh ahitai. Akhuti ahile, hiche kichenna hi tua eiho khanga jong hi athah hitalou, Pathen in aphudohsa, malai, masang lai pehpeh a hung chepeh, tuni chana hi kichepi jing nalai khat chu ahi e, ti hi amasapen kaseidoh nomin. Anina in, Christian te kichen hi thengtah le jana neitah a bol ding ahi. Hebrew bung 13 chang 4na in eihil ahi. Ajeh chu mi tampin kichenna hi thenglou tah in amangin, hiche kichenna thenglou tah le jana neilou tah a aman hi chun amaho dingin pap ahilou khat le gotna lentah chu nau, insung sem theilou diuva hinkho aman nau mi tampi aum jin. Hicheho chu ipi jeh ham tile kichenna kiti hi thengtah a, jana neitah a abol lou jeh u ana hin um jin ahi. Athumna in, Christian te kichen a thupi pen chu ngailutna ahi. Christa ngailutna hi mihemte lah a aum ngai. Adehsatna isopi teniu, tunia kicheng ding teni, sopi Reuben le Hatboi ahi hon in. Nahet hon ding athupi pen chu, nangni kikah hi ngailutna hi alen pen ahi ngai e. Abanin, Christian te kichen hi nupa hina a kingaichatna, kisuhbulhit tona hiding ahi. Ajou jongle kitepna ho jong hung intin, Ahilam khat thil dang dang chu hung um nan tin, hiche masanga ka ga seidoh nom chu, nupa Pathen in leiset a, Eden hon a ahin thudoh a, ahin tundoh nikho a pat in nupa kiti hi kingaichat tona, tahsa kitimatna ti ho hi kisubulhit topi dinga Pathen in ana gon ahi. Akicheh jeh a isimdoh nom uva ahile Proverb bung 5 chang 15 pat 19 chan hi isim uva ahile hiche hi hung kichen jep thei ding ahi. Ahin mi tampin nupa kallam a, ipi ham, chonthan hoina, ahilou khat le, thil dang dang a chonsetna aji hilouva midang khat toh tia, nupa kallam a chonthan hoi vang chu Pathen in aphal lou, Christian te dan in aphal kit lou ahi. Abanin Christian te kichen kiti hi cha le nao hing dinga Pathen in eiphatsah piu ahi. Ihin lou a hijongle Pathen in apha ding adang khat chu agelpi ahi e ti hi Rome bung 8 chang 28 na chu mudoh thei ahi e. Christian te kichen hi hinkho lhum keiya ding ahi. Ajou in neokhat jong isei tauve. Mi abang khat in kichen hi, kichen jou tengle aji chunga lunglhai louna jeh in adang khat ave lei ji, aum ji na. Ahin eiho Christian te kichen vang chu khatvei kigel lhahna inei a, Pathen le mipi anga ikichen jou kalse hi kikhenna hi um talou ding ahi. Alangkhat chun tulai khantouna dol in sapte gam iti teng ahile chun seithei hi in, divorce rate itiu jong hi asan asang ahi. Ahivangin eiho Christian gam a eiho lah hin hitobanga kidana certificate ti ho jong hi tuni chan hin, khuti long long a minthang in akibol poi. Ahivangin, mi tampin hiche kidana toh ti ho hi ahin chepi tho jong aumin. Ahivangin tunia isopite niu nahet lhon ding chu, tunia nakichen lhon hi, kicheng lhon dinga, kicheng dinga nakihoutoh lhon toh dungjuiya nakichen jou lhon a pat a hi nangni hi kikhen thei lou ding, hinkho lhum keiya chengkhom dinga Pathen in phatthei naboh lhon ding ahitan ahi. Christian te kichen hi Jesu alailunga apan ngai ahi. Hichea kaga seibe nom chu ipi ham ti ahile, Pakai Jesu Christa alailunga pansah lou nupa ijat ham khat a konin boina tamtah asoh jin ahi. Ipi bang ji ham ti ahile, numei in anungsang alaiya pansah, aji toh akah na. Ahile pasal in a insung mi, anu apa, aji toh akah pansah. Hiche chu akah pansah ti dan chu ipi ham hetthem lou ahile thil tamtah a hetkhel thei. Hijongle kaseidoh lona pen chu, amani chu tikhat pumkhat hi lhon ding dol ahi na. Tikhat pumkhat chu lunggel lhon jong chu, boina ding henlang, boilouna ding hijongle, kipa ni henlang, kipa lou ni ding hijongle, amani chu amasapen a kihetto lhon ding ahi na. Mundang, midang chu doh lou lai ding. Ahin adohna ding kom jong chu um nante hijongle, nupa kikah thu a vang hi amasapen a, nangni kikah hi Jesu apan jing ahile thil jouse hung che jang ding ahin, Jesu napansah masat lhon louva thil jouse chu nangni nangma macham chama nakibol lhon kha ahile vang chu, ahilou thil dang a kona nahin bol lhon kha ahile hiche hi, nangni kikah a jong boina um ding, insung kikah a jong boina tampi hung soh thei ahi. Hijeh a chu Jesu hi alaiya aum ding apoimo ahi ti hi tunia nasuhmil lhon lou ding ahi. Mi tampin hitobanga kidei, kingai, kichen chungchang a jong, ipi ham, mipite anga kiphondohna, ahilou mipi toh Pathen anga kichenna tilouvin thil dang dang a kichenna jat chung chung nom jongle tunin nangni hi, dehset in mi vangpha nei lhon e kati nom in ahi. Keiman taona khat hin nei inge kating, chuteng le, kin theng ana bol u hite. Pathen henga taona mang u hite. O hingjing vana um ka Pathen, nachate nei lungset uvin, nei ngailou uvin. Tun jong nalhacha keima na anga, namite anga kadingin, nalhacha teni Pakai, kasopi pau Reuben le Hatboi, amani kichenna chunga khut theng hin dom ding kahi. Nalungsetna nei sutheng inlang, naphattheina nei chan inlang, lang, ka lei ka ho hin mangchan lang, amani dinga jong phatthei channa hi a, ahung kikhom khom mipi ho jousen jong nangma loupina kamu nau hijoh thei dingin, nakhut thenga kahung kilhanin, huhhingpu ka Pakai Jesu minin kathumin ahi. Amen. Reuben le Hatboi, mipi anga nahung dingdoh hon dingin Pakai minin temna kahin nei in ahi. Gollhang Lhunminsang le nungah Vanneihat, nangni hi Pathen hou dan theng tah a kicheng dinga kinoptona nanei hon ahitah jeh in, tunin kin theng a dingin keima Pakai lhacha in na angsunga na kadin a, nangni kichenna kin theng hi la dinga kahung kigondoh ahitai. Tun keiin nangni hi thudohna kahin nei hon ding, thudoh kahin nei teng ahile nangnin kadoh donbutna neihin pe hon ding ahi. Tun mou langa dohna hin nei masang kate. Sopi deitah Gollhang Lhunminsang, nangin nungah Vanneihat hi ngailutna theng tah a hinkho lhungkeiya kichenpi dia nakitep ngam hinam? Hinge, nakitep ngam e. Kipa ume. Tuin mounu kahin doh kit ding ahi. Sopi deitah nungah Vanneihat, nangin Gollhang Lhunminsang hi ngailutna theng tah a hinkho lhungkeiya kichenpi dinga nakitep ngam hinam? Hinge, kakitep ngam e. Keima. Keima. Lhunminsang. In. In. Nangma. Nangma. Nungah Vanneihat hi. Nungah Vanneihat hi. Dan theng tah a. Dan theng tah a. Ka inneipi dinga. Ka inneipi dinga. Kakisanlut. Kakisanlut. Nahitai. Nahitai. Vangset pen hihen. Vangset pen hihen. Vangphat pen hijongle. Vangphat pen hijongle. Haosat pen hihen. Haosat pen hihen. Vaichat pen hijongle. Vaichat pen hijongle. Dam pen hihen. Dam pen hihen. Damlou pen hijongle. Damlou pen hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen masang se. Eikhen masang se. Lhonin. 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 Nangailu jing. Nangailu jing. Ingting. Ingting. Najen jing. Najen jing. Nange. Nange. Tin. Tin. Pakai. Pakai. Minin. Minin. Nakoma. Nakoma. Kakitem e. Kitem e. Kipa ume. Tuin mounu. Mounu dohna kahin nei kit ding ahi. Nungah Vanneihat, nangman kasei hi hin jui in lang. Keima. Keima Vanneihat. In. In. Nangma. Nangma. Gollhang Lhunminsang hi. Gollhang Lhunminsang hi. Dan theng tah a. Dan theng tah a. Ka inneipu dinga. Ka inneipu dinga. Kakisanlut. Kakisanlut. Nahitai. Nahitai. Vangset pet. Vangset pet. Hihen lang. Hihen lang. Vangphat pet. Vangphat pet. Hijongle. Hijongle. Haosat pet. Haosat pet. Hihen lang. Hihen lang. Vaichat pet. Vaichat pet. Hijongle. Hijongle. Dam pet hihen. Dam pet hihen. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen masang se. Eikhen. Khen masang sen. Lhonin. Lhonin. Nangailu. Nangailu. Jing ingting. Jing ingting. Najen jing. Najen jing. Nange. Nange. Tin. Tin. Pakai minin. Pakai minin. Nakoma. Nakoma. Kakitem e. Kitem e. Nakhut hon hung kilha hon lang. Tuin Pakai Pathen le mipi anga kitepna nasem jou hon ahitah jeh in, moupan, mou langin, mounu chu amaikhu hin hodoh in. Jem in avetsah chu, khutjem hi amang bei ahi banga, amani kikah a, adehset a, sopite neo, nangni, nahinkho lhungkei hon a, nangni kikah a kingailutna aum jing ding hi, hiche khutjem hin avetsah ahi. Tuin, moupan, nakhutjem chu mounu hin bupi inlang, nahin bupi jou teng ahile, akhut chu hin tudan in. Nahin tudan inlang, kanung nahin jui hon ding ahi. Kanung nahin jui ding ahi. Mou lang, keima. Keima Lhunminsang. In. In. Nangma. Nangma. Vanneihat hi. Vanneihat hi. Kanei kagou. Kanei kagou. Jouse toh. Jouse toh. Kajep. Kajep. Nahitai. Nahitai. Hiche. Hiche. Kabupi hi. Kabupi hi. Amang bei. Amang bei. Amang bei. Ahi banga. Ahi banga. Kangailutna jong. Kangailutna jong. Kichaina. Kichaina. Bei. Bei. Hihen. Hihen. Ti hi. Ti hi. Pathen le. Pathen le. Mipi anga. Mipi anga. Kaphondohna. Kaphondohna. Ahi. Ahi. Ale, nakhut hon chun kihao un tan. Tuin, mounu in. Nakikah hon a, nakitepna hon, suhvetna, hetjingna dingin. Moupa, moulang chu, akhut veilam a, khut chunga, khut jem chu hin bupi in lang, nakhut a napu jeng ding ahi. Tuin, kanung nahin jui ding ahi. Keima. Keima Vanneihat. In. In. Nangma. Nangma. Thunminsang hi. Thunminsang hi. Kanei kagou. Kanei kagou. Jouse toh. Jouse toh. Kajep. Kajep. Nahitai. Nahitai. Hiche kabupi khut jem hi. Hiche kabupi khut jem hi. Amang bei. Amang bei. Ahi bangin. Ahi bangin. Kangailutna jong. Kangailutna jong. Akichaina bei. Kichaina bei. Hihen. Hihen. Ti hi. Ti hi. Pathen le. Pathen le. Mipi anga. Mipi anga. Kaphondohna ahi. Kaphondohna ahi. Kipah ume, nakhut hung kihao hon tan. Sopite neo, kikah a kichenna, suhvetna inei diu ahin. Tun, Gollhang Thunminsang le nungah Vanneihat, nani lhona Pathen mitmu le ahetup mipi masanga hinkho lhumkeiya dinga tahsan le thutah a kitepna melchihna khut jem kibupi tona nanei jou lhon toh kilhonin, Pastor Lhunminthang Kipgen, CBCA Gambih number 2 Pastor in, keiman, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nangni hi nupa nahi lhon tai tia phondohna kanei ahitai. Tua pat nangni hi mi ni pum ni hitalouva, ti khat, pum khat, vo khat nahi lhon tai. Chule nangni hi nungah Gollhang kiti talouva, Pa Lhunminsang Touthang le Nu Vanneihat Touthang nakiti lhon ding ahitai. Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen. Matthew bung 19 chang 9. Kipah ume, nakhut hon kilhao hon in lang. Tun, hung dilsu hon in lang, keiman taona kahin nei ding ahi. O chungmang Pathen, nangman Eden hona mihem nana sem a, mihem nasem gu hilouva, kichenna jong nana phudoh ahi. Malai hia pen ahung chen, tuni chanin Pakai namite anga kichenna hi ache jing nalaiyin, tunin jong nasoh teni, nacha teni, kasopi teniu chunga hin alhung lhon tan. Hiche jeh in namin kathangvah in ahi. Pakai Pathen, amani kilungsetna hon, akingailutna hon tunin mipin kamu thei uvin. Hitabanga nangma angsunga dan thengtah kichenna in nei thei hon hi, Pakai mipite ho jouse kakipah uvin nangma kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen, hitabanga kin gon ahin nei hon hi, amani dinga phatthei tamtah channa hon hihen lang, amani jalin insung miten jong naphatthei bohna loupi tah chang jing hen tin naphattheina kathumpi in ahi. O hingjing vana um ka Pathen, amani kingailutna hi nangman sudetpi jingin. Pakai, dammo pet hihen lang, hahsat gentheina toh pet u hihen lang, kipa ni hihen lang, nop ni da ni hijongle ka Pathen, nangma chu Pathen u hi jingin lang, akikah hon a nangma pang jingin lang, kingailutnan vaihom hon a, Pakai nangma mi ngailutna jal a hitabanga chu Christian insung nomtah in semdoh thei hon a dingin naphatthei tampi kathumpi in ahi. O hingjing vana um ka Pathen, nangman pha nasahpi ahile, nangma lunglhaina chan uva ahile, He Pa, leilam phattheina lhingset nangman naboh dingin nahenga kataovin ahi. Cha le naovin nangman phatthei boh in lang, chanu pha, chapa pha nangman pe in lang, Pakai tahsa lam phatthei bohna tin chengin nangman phatthei boh dingin nahenga kataovin ahi. Angailu ding sopi u le nao insung mi nangman pe jingin lang, achena chan hon a, achotna chan hon nangman lhonpi jing dingin nahenga kataovin ahi. Lhagao lam phatthei bohna jong nangman pe hon in lang, Pakai angailu ding kivat lou a, nangma lenggam natoh lhonna dinga jong Pakai lhasam lou hile, thase lou hila, nangma dinga pan ahala jing hon thei dingin naphattheina kathumpi in ahi. Hingjing vana um ka Pathen, He Pa, nangman tunia minu in achate neo ngailut le, Pakai ama dinga, amani a dinga kichenna hon, akingailutna hon apun jinga, Akingailutna hon akhan jing theina dinga, nang sunga maicham ahin luidoh jong nangman sanpeh inlang. Hiche maicham hi Pakai, nangman malai a namite, Abraham te ho, maicham nasanpeh bangin nangman naloupina ding hiche maicham hi gimnamtui neisanpeh diuvin nakhut a kahin lhan in ahi. Pakai maicham nakhut a kahin lhan a, kasopi teni, Gollhang Lhunminsang le nungah Vanneihat, amani tunia pat a, Pakai, gollhang le nungah kiti talouva, pa a hung kiti hon ding ahitan. Ahinkho hon in nangman hin pui jing inlang, pa hinkho, nu hinkho hin man hon na dinga Pathen, nangman nupha papha hin sem a, nangman hinkho lhum kei hon in nangman akitep non hi, jui thei jing din thahatna le damtheina pe dingin nahenga katan ahi. Hicheng jouse chu eihuhhingpu ka Pakai u Jesu mina kathum ahi. Amen. Amen. Certificate na hi, mun khat khat na chun, jan khat jong mounu chun aseiyin, witness teni hin soi akai ding hilouvin, hichea association a kivaihomna dol a hi, insung mi langa, moupa, mou langa kona, mopo thei khat na, mipa ahilouleh, anu ham, a u ham, koi penpen hijongle, hiche langa hin hung hen lang, soi hung kai hen lang. Chule, mounu langa jong, khat penpen, apa ahilouleh, anu ham, a u ham khat penpen in, hitabanga hetpina witness soi hi hung kaipeh hon dingin kahin temin ahi. Tun, mounu langa konin mi khat soi kai dingin kahin kouve. Amen. Kipa umin tun soi kaina ahung kichai tan. Hiche certificate hi keiman khatvei simdohna hin nei inge kati. Chongthu Baptist Churches Association, New Lambulane, Imphal East, Manipur, 795005. Government Registration Number. Holy Marriage Certificate. Certified that Mr. Lhunminsang Touthang, alias Reuben, son of Khaikam Touthang and Nemneilhing Touthang, and Miss Vanneihat Haokip, alias Hatboi, daughter of Semhao Haokip and Lamkhotin Haokip, were united in holy matrimony according to the law of the church on this 22 day of March in the year of 2023, Anno Domini. Therefore, what God has joined together, let man not separate. Matthew 19:16. Witness, pasal langa soi um tan, numei langa soi um tan, chule officiating minister kia soi um tan, hiche certificate hi pedohna hin nei inge kati. Khanglai te hin thilpehna nei nom ham, vahchoi la sah nom ham, ti hi amaho khut a hin ngam inge kating. Amaho phat akichai ahile, moute ho hi atouna muna kitou diu, kei jong kaphat chu kichai hitan ahi. Hiche chu kei phat hintin, hichan kin theng boldoh thei a eikoi u Pau Pathen thangvahna kapen, hichan chu keima phat hitante, kakipah e. Tuin, lemna thusei ding Pa Jamkhogin ama phat kimu ding kahin kou e. Tunia Pathen deina banga kichenna kin theng phat pha hoitah eipeh uva i Pau Pathen i thangvah masa uvin ahi. Tuni hi kipa thusei ding kahao mama jengin, ipi hile amasapen tah in tunia kin theng eilahpeh uva Lhunminthang Gambih Pastor pu chunga insung miho jouse thalhengin kipa thu kaphong masapen in ahi. Chuteng le kipa thu aban kachal masangin mi tamtah ikidoh nau thu khat kaseidoh nom e. Ajo a, go hatah a hung jo a, hall a jong kikhom theilou khop a ihung um u chun mi tamtah a question hi. Ipi ti lom lom a ba hiti kino u ahidem? Kiheman lou hela ti hi question tamtah kaja e. Ahin, kadonbut lou vang chun, kalungthim a kadonbutna chu mipi het dingin tun la adonbut le. Neihet u chu la keiho koi kahi uva o, ti dan kahi. Hijeh chun kintah hiche program hung kineina hi phat nga nga kiti hi kadeilou jeh uva hung kibol kha jeng ahi ti hi ina lungkham lou diuva kahin seidoh nom ahi. Chubana tunin hetlou tampi hi, melthah tampi kamu in, hiche ho lah a chun adeh in Saikul gamkai a kona eingailu uva hung ho, chuteng le Ukhrul District sunga kona eingailu uva hung ho, chubana Tengnoupal District a kona eingailu uva hung ho, chuteng le Singngat side a kona eingailu uva hung ho, chubana Kangpokpi District langa kona eingailu hung ho jouse jong nachung cheh uva sangtah in kipa thu kaphong u ahi. Hatboi nungjui ho khatvei, anu apa hita henlang, api apu hita henlang, aloi agol ho hijongle khatvei hung ding dingin Pakai minin kipa me, khatvei khut beng ute, kipa nau. KKL lamkai, chuteng le KSO, chuteng le Kuki Inpi lamkai, chubana hiche area sunga um Kaka, chuteng le Khanglai la ho, nangho jouse chunga jong amimal in kipa thu sei jou hih u jongleng, nachung cheh uva kipa thu kaphong kit u ahi. CBCA lamkai ho, Executive Secretary a pat in lamkai tampi mailang a hin atouvin, lungset tah in khatvei hung ding leu kipa um inte. Nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kaphong u ahi. Reuben a dinga, chuteng le Hatboi a dinga, atehnu le atehpa hi amu lou i um lheh lou diuvin katahsan e. Lungset tah in amani hi khatvei mipi lah a hilang mong mong a hung ding henlang. Amani hi Reuben nu le pa ahi, kahin phongdoh e. Kipa me. Hichu hi henlang, lemna thu toh kisai a sei ding kilom ding le, akidoh um a, kasei khah lou um jongle, asei lhing nai tin neina sanpeh uvin ti hi achaina katao nom ahi. Kakipah e, nabonchauvin. Kalen soh kei uve. Tuin vahchoi la isahpeh diu Nu Hoineng Touthang Maphat, nadi kahin kouvin chu. Pathen in phattheiboh tahen, kakipah e. Tuin houlimna la dingin, Pa Kamboi pute khatna ni kou uhitin. Hichu hung kichai chai le, houlimna nina, Reuben tuni kin neipa pute ani peipei dingin tin, gotsa ani um diuvin, temna le hetsahna kahin nei. Hitabang phat pha eipeh u Pa Pathen thangvah in amen. Pathen in eilungset nau kidang tah, kho le houbung hoitah a um a, kho le houbung chunga hiva, hiche lai muna katupa Kakamte nupan chenmun gimun anei a, amani chenna chunga tunia Pathen in Laigilga chapa melhoi tah apeh a, tuni ama jinei nikho, Pathen loupina nikho nia, kin thempu a hung kimangcha Gambih number 2 pastor pa, chule jena veila Manipur Fourth Corner a hung kalson sopi u le nao, katute insung ngailu a hung kalson ho jouse, phat man tamtah tah, nakinung kho tahtah nahin dalhah uva hichea ikimutona chungchang uva vangpha ikisauvin, ken jong apu hina in phat chomcha kalo nomin, natohkham lheh jongle chomcha ngailutna jal a neina ngaipi diuvin avel in nangho koma temna kahin nei kit in ahi. Kei hile ihe jong um intin, ihelou jong um intin, katupa Kakam hi, anu hi, amen hi kapan ana neh, aneh ahi. Anu hi kani mong mong ahi. Ahin amau hi Ukhrul District Matijang a pat a hung chengkhom peh kahi. Keiho in ni hi kapu chava hi Naga gal a hung genthei peh. Ka insung cheh uva jong Naga hon in atha uva. Kei jong hi kanaote khat jong hi ana akai mang uve. Bus a kikai lha um e. Hitiho themthem jeh a hi inchen hi hung kichai a, hung kijam jam a, Churachandpur hi hung kilhung kha ahi, ti chu khatna kasei nom e. Anina a, katupa Khaikamte hi mi incheng thei jong hilou ahi. Keiho jong achuti ma chu kahi ve. Hijongle adeh in, katute, hiche kani le kagangte ho, kagang Thanglhun te nupa ahin, kagang Pavem te nupa ahin, amaho hi, amani ucha ho hi, a inchen lel vang hin, achen chen a hin, kho le houbung toh kitoh peh a hinkho hin mangte khat chu ahi. Koimacha seise umlou ahi. Ukhrul District a jong Thanglhun te ta aseise umlou ahi. Amaho hi mi a dinga kipedoh te khat ahi. Ama insung sanga mi insung khohsah te khat ahi. Hitobang te chu ahin, ipi ham, nam natong iti diu ham. Chuche laiya chu nam natoh chu um behseh lou ahin. Hijongle sopi u le nao a dinga nahatoh ho chu nam natong a ina um jing e, 1970 kiti lah vel, 68, 90 lah vel a. Hia chun kagang hin sa that jin, sa hom jin, aman akihah behseh ji lou ahi. Tabang khat a chu, mi kitah, mi hangsan, mi chonphate khat ana hiu ahi. Hiche chu Pathen in phatthei ahin boh in, tuhin agom lam lam a sei ding chun, Kakam in adeh in ji anei in, kakipana tah khat chu, apa hi gamleng hat ahin, keipa jong gamleng hat ahin, lekha sim khohsah lou te khat chu kana hiuvin. Hichun, lekha chu sangpi asimdoh jou tapon hijongle ji anei in, Thingboi hi kapachat nom tah khat chu, ama hin asopi ho ji ho ti, atehpi atehpu ti hi, hiti chun ahin hoi hoi in ahile, Pathen alunglhai in, vana kona phattheina jat chom chom, damtheina jat chom chom ahin nei uve. Tuhin, inchen louchen ahin semdoh uve. Tunin ngailutna katute ni, tunia Reuben le aloinu ngailutna jal in katupa Reuben jong hin ijam tile imo hetlou maithei ahin. Keini pucha hi gal a kang a kimu jiji dan ahin. Hijongle apute hina in, kei le apin jong, thilpeh apha hoi kapeh jou hon poi. Hijongle mangmo a kichin dingin, tehse hon ju pemo, va pemo atin, bel neo khat pe hon ing kating, kaloinu, Ka loinun, ka hon ja le namna konin hungin nang. Ka chi hele, napi tehse, napi hoiva, napi hin anei gun pen, Saipikhup kiti. Ama jong hin, pon nanei am kiti jong le, thim sel sel, phul to a kikoi e, chuche nangni nan silpi e. Ka topa Reuben le ka chanu Hatloi ngailua hung, adia area, Gambih pastor pa hi in, chule CBC a lamkai ho ahiuvin, organization a jat chom chom a lamkai ho ahiuvin, amun houbung, church committee ahi in, chubana khanglai te ahiuvin, u te ahiuvin, village authority ahi in. Nabonchauvin, khat khat na konin chibai kibol thei poi, hijongle Pakai Jesu Christa minin keima in pute, pu hin jolin, ka ngailutna salam kahin bol masan e. Tuni kipa ni, ka topa Reuben, ipi jeh a tuni nikho hi Pakai dan thenga hitabang kin loupi tah hi i kijang thei doh ti hi kana gel ji, kana gel in. Adih in ka naote kiti mai le, aneo lai uva hi ka pa in eidalhah u ahi. Ka nu hin titah tah in chate ngailutna jal in pan ana to pen. Pathen ahe in, Pathen abon in, ataona ho Pathen in phatthei aboh in, pheilen balen ahin soh uvin. Tuni hin ka vetna kahile, ka naote ho jong Pathen in pasal phatah tah apeuvin, numei thum ahiuvin, alhunna uva jong koima chalou, amaho kham beh in, Pathen phatthei bohna achang uvin. Hiche lah a chun, tuni hin ka topa Reuben hi amel jong alhing in, amel jong ahoi in, apa langa kikhai in, ka naonu langa kikhai le chu fit le len chin in thum mai thei ahi na. Ama hi adong hoi in, tuni a hitabanga apute ho chu domsang, akhosung mi ho domsang, u le pai ho domsang, Pathen kipana, mipi kipana, lunggel ngaitona ana hi ka ven kahile, ka lung alhai in, ka kipah lheh jeng in, tu hin dol in keima in ka topa Reuben chunga Pakai min in kipa thu ka sei kit in. Tunia hi ka nu um em a, hung ding le phan te jong khat. Ka nu ahi in, ti hi ka ti chan ve ven lang, akum jong tam ta in, Pathen in phatthei naboh hen lang nu na, dam sot hen lang, ti chu ka kipana jal a kan kou na hi in, ahile, ka to kit tau. Lhingboi te ho toh relationship hi jan hi chun, mo chang lo lhana ka upan hoitah in asei tan, tuni nikho a hi, langkhat a sei in, Hatboi jong hi ka chanu ahi in. Tulai a nungsang gelkhoh, nungsang gala kiti hi um behseh talou chu. Ni in pute chanu gol kiti hi. Ja ho van. Kei vang ka ja kha lou chu. A college kai ho te kichen, ahilou le, kholanga jona va kichen, ti ngan chang kija in, pute chanu hol a kichenpi kiti hi vang ta chu na. Hijeh chun tunia, ka naonun jong, anungsang, anite chanu, ahin gel a, alah hi, Pathen jong lunglhai inte ti hi ka tahsan in. Hijeh chun hitabang lunggel in nei hi, Pakai min in ka naote ho chung jong kipa thu ka ga sei in. Hijeh chun Pathen bol lhon in tin, cha le nao jong tampi nei lhon in lang, seithei mi jong le, pute khat hin jol a chu, ding lou chun ka sa lou ja hung ding ka hi in, thusei la sa jong thim jong ka hi di poi jeh chun, keiman jong, kei le ka insung miten jong, ka tupa dan thena, ajanina kipapina jal in, thilpha thilhoi kipe jou hi jong le, Kanei khamkham u, kakipal khamkham u, kachoi khamkham u, kape nom uvin. Ka insung miten, ka hon ajah uva hin choi uvin lang, pute le insung miten, thei khamkham a nung kipeu chu ahin, adang dang ni kipe in kan. Pathen ko kan te, pute hin jo la, ka chomcha, kimancha mo, kasei ho, kasei khel mani ngaidam uvin lang, kasei ga ho, Pathen ko pe tahen, kakipe. CBCA staff ho kahin kouvin, abana kigong ding Gambih number 2 CBCA. Tunia Pathen houdan thenga janggopna kin inei u toh kilhonin, nanu le napa hi Pathen lenggam naitoh khom nau CBCA ngailu ahi lhon e. Ken sei kit hijongleng ihet soh kei. Ngailutna neitah a Pathen in eipeh u, pu le pa te hon eina phudoh peh u CBCA hi hoilai a lhasam kha ding ham tia theitop suna panla, nanu le napa ahi lhon e. Amani ngailutna jal a jong tunia hi association a natong ho jouse jong kahung kalson u ahi. Katemna nom chu tunia hi, nangni jong Pathen mina nupa hina nanei lhon toh kilhon a hi, nanu le napan angailut Pathen lenggam naitoh khom nau CBCA hi hin ngailu lhon in ti hi temna kahin nei ahi. Nakichenna lhon jabolna, kipana, lhatsahna in CBCA min in thilpeh khat adingdoh sunsun chun thilpeh anpeh ngal ngal jeh chun kihon khat anpeh uving kati, tohkhompi ho jousen, mounu le mopa kipapina jal in peh khat nei uvin kipa minte. Menpa min peh le kipa minte, menpa lahlutna in. Nilhah le khun view ben nakigin lou le men group ma, WhatsApp group ma nahung ki-add ding ahitai. Eiho Gambih a kilolna eina nei uvin, phat chomkhat lai chun eima department chun idingdoh uvin, eina bol uvin. Itiham a kipat a chu abon a agoma hung kibol ahitah jeh a tunia jong hi ngailutna sangpen vetsahna a chule naphat hon a, nahoi hon a, Pathen vangpeh nachan hon na dingin Gambih te in thilpeh khat hin peuvin katin, hiche chu keiho phat achaina hintin, ahung ding, adingdoh sa tabang a um ho chu hung lhung le tauve tuhin. Gambih sunga lamkai ho jouse hung uvo, hung uvo. Youth Secretary pa thusei le, kei chu thusei dan dan hung ding peh peh in katin, hung kigol uvin lang eiho jong lim kilau hite. Phat kan lah nau tante. Vahchoi la isahpeh diu nungah Kimneining, ani kou tau hite. Jon le gol kingaina, umcha kingaina, sopi le sanggam ho inheng kingaina, abonchauva kona Pakai a kon bou, lungset le ngailutna hi Pakai a ahi. Vana kichen loupi vetsahna dinga, semgil a kikhomsa lungsun ihiuve. Tamlha sumlha changlhan hamjang phalhon in, jou thing bangin ma in Pakai a dingin. Pah banga pah jing lai, sana gang hoi lai, lou banga chul dingin, janggopna chang lhon, thingnou bang don pha hen, khangthum chan nahi, Christian insung nomtah chu hin semdoh lhon in. Vana kichen loupi vetsahna dinga, semgil a kikhomsa lungsun ihiuve. Tamlha sumlha changlhan ham Ucha le naovin hamphat malam kipana, nadam kumkho lhon sot hen, dingdet jing lhon in. Vana kichen loupi vetsahna dinga, semtil a kikhomsa lungsun ihiuve. Damlha sunlha changlha hamjang pha lhon in, jou thing bangin ma hin Pakai a dingin. Pathen in vahchoi lai, ka u te nia dingin phatthei boh peh tauhen. Insung mite houlimna i lapi diu, mi upa Lungkhomang ama phat la dingin kahin kou e. Naote ni kichenna, sah le lhanga hung kalsong u le nao, pi le pu te ho jouse nabonchauvin kakipana salam kahin peuve. Tuni nikhon kipah tah in, mi gam dang hodang tampi tah thina le manna, boina tampi tah um jongle tunin hiti khosung Janglongphai Christian Baptist Church muna dan theng, kin theng ho mangkhom thei le phat akichai lam pon chang hitan, avelin Pa Pathen kahin thangvah kit ahi. Kahin seidoh nom chu ahile, keiho insunga dia chu program chu umlou ham tia kangaito tan. Ahin program chu hung kitol tol nai le insung mi tile kei chun pute pate ho ahile mano khat le ni kigot hitam tia kagel le. Bai ni ma hung khat chun kaphat ning kakiphat lamin, kei sanga kapate kapu toh tampi tah ana um mai thei in, hetthempi uvin navelin temna kahin nei kit ahi. Aba kahin seidoh nom chu ahile, amasapen in keima self introduction tabang in nei katin. Kei Chasatna um kahin, kamin hi Lunkhomang Elisha Tangkhul ho, ihet a chu Anthony tin ihe uvin. Hettheipi na dia chu, gal jou a 1997 kum a Lhingkim Memorial Academy School hin kutna, 2020 March 16 a kihal ha school neipa chu kahi ti kahin het. Hung kiphondoh kit ahi. Genthei hahsatna tampi tah hung kithoh ho chu. Bana tuni hin, keiho insung gati le, Touthang sunga chu keiho hi Humtung te kahiuvin. Naga gal masang pehpeh Ukhrul District a Singlet Humtung ana kiti chu ahin, boina jeh chun ana boi tan ahile, kho mang tan. Hiche jou a kon chun ahung kikai lhan ahile, Jangnomphai kho khat kanei tauvin, Chullouphai kanei uvin, Ebenezer kanei uvin, Khula Saronphai kanei, Thingsat kanei, Tuilelut, kakho hi 11 ahin, ahivang kei hi Chasat pa, katupa haosa noiya, kho chaga um kahi ti chu kahin kiphondoh kit ahi. Chuin tin, tunin, in langa konin jong tamjo kihung thei pon, janlhah hung kilhung tuni, ju mei kei toh hile, tamjo jong chu kaboi den uvin. Khulai jong thi le man khat amin, gelhom mi akitup jou tapon. Ahin tunia, Pathen in ilungset nau, tunin kapa Kam le kanu Lhing in, chapa kanaopa, dan thenga chu nei thei a, i um jiuvin avelin Pathen kathangvah ahi. Anina, puten ngailut lungset na jal a, chanu hoitah ipeh uva tuni dan thenga kiheng thei a, aum jiuvin, pute chunga avelin kipa thu kahin sei kit ahi. Abana, Pathen in, mihem ho jouse hi, phat ihotmo kei vangin kum khat sunga dan thenga kicheng hi sim thei ahin, kei het tah dinga kei jong sopi ko kanin, pasal kachang kahin. Mi khat bouseh dan thenga che. Ga het thei dia chu kakipah in amin hin pha tan kati na. Doctor Jangkholun loinu Lhingneo khu, kei nu jachat ahin. Numei ko la ama bouseh khu dan thenga che. Mi jousen nadei a chang jou lou ahin. Tunin insung pumpi thagel in, avelin, Pa Kam le Nu Lhing koma kipa thu kahin phong kit ahi. Tin, TSP in, tu le tua, kapa te ho, kapu te ho, lah a hing khat aum nalai in, kapi Ningchin, ama hi hung jou lou ahitan, janin tehse hon hung vailhah in. Kahung jou tapoi e, hiche mi lah in simdoh pin ati. Agam vang la ta jongle, chun nun pheiphung son jou lou lhenga laijin kavei toh, lhaolha se hih in, laiten cheng kei jong lamang kakipah e. Chungmang pan hamphatnan navangboh u hen lang, chanu chapan nasau hen. Hiche chu tuletua keiho insung pumpia henpen, kapa Khaikam pa na chunga ama loinu kapi Ningchin in hiche chu ahin thot, hiche lekha chu hintin, abana, keima jong chapang cha hijongle, Kumtung bulpipa kahina, kanaote ni phatthei kaboh in, Pathen in phatthei boh in man tahen, kakipah e. Pila sa dingin Moining, Touthang pen koi. Joya jinge, Pakai hatchungnung, Pakai kadamna, kahinna nahi, nei ngailut dan hi, kilin asange, kasei chin soupoi. Iti kilon ta, nei ngailut dan hi, kahin lai kum ho, vahchoi chim ponge. Lengpai kadingin, Pakai kamonna, Pakai kakulpi, kahoina nahi, nei ngailut dan hi, kilin asange, kasei chin soupoi. Iti kilon ta, nei ngailut dan hi, kahin lai kum ho, vahchoi chim ponge. Hatlou kadingin, Pakai kahatna, Pakai kapunna, kakiatna nahi, nei ngailut dan hi, kilin asange, kasei chin soupoi. Iti kilon ta, nei ngailut dan hi, kahin lai kum ho, vahchoi chim ponge. Iti kilon ta, nei ngailut dan hi, kahin lai kum ho, vahchoi chim ponge. Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Tua houlimna khatna hi houbung ho phat intin. Houbung hon tuin phat in kilo uvin lang, amaho an lo chai chai le VA ho gon sa dima lim diuvin kahin hetsah e. Houbung in theitop soin kipana jalin, tuhin Pathen lungsetna jalin, khanglai, tu khanga chate naote ho hin houdan theng kiti pa hi ahin gel khoh uvin. Imi ijat nang phat hi um tan, tunin jong Reuben in kipa umtah in hitobang kin loupi tah ahin bol hi kakipapi mama jing uvin ahin. Tu chunga ama vang hi akinoh behseh in, houbung jong pum lala kilal ahi. Ahinla, tehse ho kamcheng khat chu aumin. Api Tesipi damlou ahi jeh a chu, ajo le ti khat chu um ahi. Chikah lah jeh a chu, insung mite jong program hi akin kin a hin gon u ahi jeh in, keihon jong kahethem mama jeng uvin. Ahipi chu jong tunin, tohkhompi, houbung staff um jouse, lungset tah in hilanga hin hung uvin lang, nao Reuben le Hatboi jong hung ding noh lhon in lang. Hiche hi envelope ma kahin chun jeng u, keiho hin thilpeh kachapouvin, sum a kahin peh jeng u hi, amani khun aneo jeng katin. Hichu lim kap hon jong, nin kap, hoi sel uvin lang, keiho phat chan chung hi de te. Haosa langa dinga chu kahin kipapi uve. Reuben, Pathen houdan thenga ajinei te chunga hin, insung mite jouse chunga hin kipa thu kahin sei ti chu phat chomcha kahung dingdoh ahin tin, ahile, keima phat chu hichan chu hinte, kakipah e. Tuni Pathen in damna eipeuvin, hiche kaloipa, kagopa insunga hitobanga golvahna loupi tah chate a kona chanpha, Pathen in hitobang chanpha insunga ahin chansah jin jong, hitobanga ama hin puiya Pathen jong masan thangvahna ipeuvin ahi. Keiho hi kaneo lai uva, gol khat kahi hiuvin, hijeh hin kakikhen thei pouvin. Kapna mun cheh u hin kakikhen thei pouvin. Neo lai a kakingainau hi Ukhrul lang kasen lai uva ahitai. Tuhin mun chom mun chom a kamu khosa uvin ahile. Tuhin gamchom gamchom a kaum uvin ahile kakingailutnau hi Neosen Golngai tipa hi kamansah pouvin. Tunin jong, kaloi kapai te ho jong hungin, ahung theilou jong kaloi ho jong tampi umin. Ahinla, tuni hin anai le mam sese hi kahung kikou khom uvin. Mun langa ho hi akihin man tapon. Hijongle tuni kikim hijongle, pona kikim tabanga, kaloipa jong hin gelpi din jong. Ama koma jong kahin tao uvin. Tuin kaloi ho, hung teu tante. Tuin KKL headquarter ho pha kilah dingin kahin kou uve. Tuin khoa tohkhompi Reuben pa jan jong amang nam tong hi jong keiho kagel khoh mama jeng uvin, hijeh chun tamtah hung ding kati uvin, tuni keiho program ni tah umin, songpi langa program umin, kei khat lang chung kathi langa hung thei kamang kahung uvin, chu kakipah uve, sahna hin tin, kit le tuna kicheng teni chunga kipa thu avel in kasei nom kit in, ajeh chu inkote hin ijat in gong hen lang, deisah jongle amani nop lou uva ahile, tabang hi holy marriage um theilou ding ahin, hichu amani chunga avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuhin loi ho hung hen tin, thilpeh neo ti diham, len ti diham khat chu kape nom uvin. Tuni khu chun pastor hon ahilou le, minister hon ahilou le, tilkhouna jat jat sei jongleu, tuna kichai in, tua kahin thilpeh diu hi, ahinkhoa amani Bible tabanga kichim diu. Jat tah lunghan niu ahilou le, lungnom lou niu um phat le, chuchu kisim ji diu. Chu sappao kijih ding ahin, chuchu, keiho sangin, eiho sanga amanin sappao het ahilou le, asim thei lou ahin, chuchu kahin peh diu ahin, chuchu keiho, KKL te thilpeh manlu tah ti ham. Amani nupa na Bible tabang chu kahin peh hon nge. Chu kapa le chan sai chang te. Reuben chanu te ho, kahin kou e. Tuni Gualkoi a Reuben nu tena, Reuben jinei na kipahpina puan khat kasilsah nom uva, lom tum khai ko. Vahchoila khat in sei pei in tin, nungah Kimnei Ning Kipgen. Ama jong huhsa ding ama dingin kahin hetsah e. Tuni hin kakipah mama jengin, Kamboi le Thingboi in hitabanga lai gilga anei lhon a, houdan thenga Pathen thu toh kitoh a, idan thenga jinei thei dinga chate Reuben Lunminsang ahung um hi kakipah tah jeh in, amani Kamboi teni jal in jong Pathen kathangvah in, achate niu jong amani jong ahinkho in vangphatna le sum le pai in sao hen lang, sum le sel in sao hen lang, nei le lam in vo hen ti hi Pathen koma kava phondoh hin tin, Pathen koma itaonau hin tin, abana Lunminsang teni, Reuben teni jong Pathen in Hitabanga phat pha eipeh uva Pathen houdan thenga lungtheng sela Pathen ding puma jinei ding kichen ding lung nahin tuh lhon hi Pathen jong kipah intin, nanu napa teu jong kipah intin, keiho napite ho jong kakipah uve ti toh kahin seidoh nom kit e. Kakipah mama jingin tunin hitabang thil hung kondohna hi Kamboi le Lhingboi jal ahi jeh in, i pau nei in choi intin, anute, Lhingboi nute ahung ngai ang. He ni ngo ni mai kila diu ve. Abana, Reuben teni chi kan pe nu. In koi tabang thusei nom, phat la nom ma le, phat chomcha cha minute 2, minute 3 tabang. Phat mi khat a minute 2, minute 3 ding u te. Keiho jong hi, atupa, Japlal loinu kahi in, kipa thilpeh hi kabol nom in thu tampi kipa thu sei ding kiti jongle, phat hi akino jep jep tan, kiphat lam jong um kasa in, kapi le kapu hi lungset tah in dinpi hon hen lang, ken jong kabol thei kham kham a hi, kabol ding ahi ti chu. Minute chomcha khat phat hung, khon hung kihon jeh in kakipah in, thilpe ding kahi pon, koi tabang thilpe nom ho chu kham lona pe pe jeng thei ve kei le. Chilang hi chilang a chomcha khat phat kaman nom thei bouve. Kei kamin Lenkhomang Haokip ahin, Reuben pute lang kahin. Ajeh in ka upa vang chu ading thou nan. Hijongle, ipi ham, themkhat pe, tuni nikho a hi, Reuben pute hi koite hi a, akiseidoh hi veve ti, mi tamtah lungthim a aum kei ding kagingcha. Reuben anu hin la, anungsang a kihol kit. Reuben ji nei kit ta, ahivanga anu te jong kiseidoh lou, Reuben pute jong kiseidoh lou, akhuti le chun, Hatboi jong chu kiseidoh kit lou ding dan a um den kha hita. Hiche a chu kagel gel a le ipi, contact pan phat hung na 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 tia chu kahung dindoh jeng ahin, kilom mo sa ma le ngaidam hintin. Ahi ipi chang hijongle, tuni hi bonchauvin ivangphauvin, ga nunggel le tun nikum kum masa tuni chetna hi, jing jana imu jingkah ga kithou uva le lockdown. Gari lhai talou. Dukan kihong talou. Public curfew tabanga um jing tuni nikho hi. Tunia jong hitabang kin loupi iman u hi. Ibonchauvin ivangphauve tin Pathen ithangvah uvin ahi. Anina tukum a dinga Churachandpur district context a goju hatna ni amasapen tuni ahin. Tuni nikho a hitabang jong kin loupi bol hin. Reuben te, Monei te, nampha uve, phattheina gu tam ni pen ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ahi ipi chang hijongle, tuchung na kitong jouse, Hatboi jong kihou a, Lhingboi jong kihou a, Kamboi jong kihou a, Reuben jong kihou a, hia chu kanop nom kasei thei tin gel u tin. Tuchung na kitong hi, kala kon ipi sei hen lang, kamche pot ham, lungset ham, ngailut vang ham, hetthem lou vang ham, ipi chu um jongle. Leiset jong hi ngailutna Bible, First Corinth bung 13 chang 13 chun. Tun, tahsan, kinep, ngailut. Hicheng thum hi aumin, hicheng thum, hicheng lah hin ngailut achungnung pen e, ati khu. Lhingboi le Kamboi in anungsang ahilou le apute angailut nau jal a, a Kamboi dinga chu apute thou kahi ve keiho na. Reuben kihou lou a Kamboi te dinga apute thou kahi ve. Apu pau ahi, kahi thou thou. Hiche ngailut jal a hiche tabang hung kon ahi jeh in, Pathen thangvah in um hen. Kakipah e. Tuni suna Pathen lungsetna ichan uva, sah le lhanga ingailu ho jousen, tuni kachapa Laigilga kagouchan amasapen, akin nia hung ho jouse nachung cheh uva amasan kipa thu kahin sei. Tuni hin ken tamtah seipong katin, Ka chapa Reuben Lhunminsang chungchang thu neokhat ka ga seidoh nom in anu hina in na. Ipi hile, ka kiphalam mama jing in tuni jingkah neokhat kiphalam thu ka ga sei nom in, jole ka bepa jong chun sei nan tin. Kin ana kinei got ji ahin, Jangnomphai hi amun amol hin neokhat ajil jep poi. Hiche jeh hin kiphalam a um jin, jouvin kipat ding konin go hung juh chu kot neng nung ahilou va ahile, go in kai neng nung a i um pau chu kiphalam a um in ahinlah sei ding akihepon. Hijongle hiche dai, gonoi dainoi a nei hung lhahpeh uva kot nim nem a nei hung panpeh u hi ka kipah behseh in, insung thakhel in avel in jong kipa thu kahin sei kit in. Tuni hin hiche neokhat ka chapa chungchang thu hijongle neokhat ka hung che dan u ka ga sei nom in. 1997 in Reuben apa toh hin kana kicheng lhon in, Moreh a kana um lhon in, Pathen lungset in, Pathen laigil ga gochan Pathen in eipe in, 1998 May 25th ni in Songgel kho a Reuben hi ana peng ahi in. Hiche hi sopi mel hai, mel ana kihet lou hun a ana kicheng kha kahi lhon in, sahlang a kanu ana um po, ana um thei poi ga ti phot in katin na, ina kihet lou jeh u chun i sopi ho, Paite ho toh neokhat ina kihet khelna chung thu chu ana hi in. Hichea chun kanu hi Songgel a hin ana um in ka ga bel lhon in, Reuben hi, hiche Songgel mun a hi, kanu Nemkim te in a hi, in neocha phoh bu a hi, ana peng ahi in. Tun jong eihe nalai uvin tin Songgel khat le ni ahung na um uva jongle nei het diu ahi in, ka chenna mun jong in na het diu ahi in. Kanu Nemkim te in a, ka upa toh kanu sahlang boina jeh a chu, anopmo jeh a chu, khosung mi nahi poi, chomkhat ana kithehdoh in ati jeh a chu, Songgel mun a chu kana umna hon a chu, Reuben pa toh hin kanu kana bel lhon a, hiche lai mun a, tua Songgel a nurse a um, hiche Nepali te ga ti mai in kate na, ama khut ana neisah ahi in. Ka geldoh in hiche hi, Songgel mun a ana peng ahi in, tuni in Pathen in aji ding jong Songgel te eipeh ahi ti chu neokhat ka ga seidoh nom ahi, ka kipah na. Hiche va hin, 98 kum lhun lang a hin, Moreh ka nung che kit lhon in. Hiche jou va hin 2000 June 2nd June a hin, anaopa ana peng in, ama kho ile Molkoi a, jou a ka u Lenmang in ahin sei banga ti te koma chun na, hiche va chun ana peng in, 2002 in. Hichea pat chun Moreh a ka hung um uvin, Reuben hi class 4 ahi a, anaopa hi class 2 ahi a, pat na ka unu hin eina simpeh ahi in. Jou a ka masanga sei jep ka u Kim in asei banga chu, ka tohnau chom ahi tah phat chun, hahsatna tamtah ana um tah phat chun, class 4, ama hi class 4 na hin, anaopa hi class 2 ahi in. Hiche va hin Moreh a hin, Molkoi a kanu koma, anu Len koma, kana koi in Saint Paul a ana kai lhon in. Hiti chun 11, 12 ho chu Kolkata langa, huti chun kana kisai jing uvin. Ahin tu khovei le hun dam ahile graduate hi ding ahi tan na. Hiche va hin ka chate ni chunga hin ka lung alhaina neokhat ka seidoh nom in. Tuni in Bible chang ka hin lhen pen a chun First Chronicle bung 17 chang 16 na chu, keiho insung hi ipi kahi uva, hiti bang lom lom a phattheina neipui pehpeh jeng ham tin na. Bible khu Paite pao a kisim le ka hethem in, ei pao a hin ahah jep in, Paite pao a khu iga sim ahile anal jep in ti mai le. Ina pao eima direct ana i jeh chun na akihethem in. Hiche Bible chang ka hin lhen nau hi ajeh hi ahile, tunin kum 2006 a pat in ka chate ni hi anu Len koma ana um a, kum ijat ham khat hi lampi hahsa ka hin hon a ba. Pathen a dingin jong lhingjouna imacha ka nei pouvin insung a hin. Ka lhinglel mama jeng uvin. Thilpha Pathen a dinga ima jong kaboldoh kahet lou ahi. Ahin tunia Pathen in hichan lou lou ma ilungset a thupi kasa hi. Kahinkho thusim ina hethem uvin lang. Kahinkho thusim kaga ngaito jiu nale, Pathen in talent jat chom chom mi apen. Keini talent hi nam talent ahi. Ahahsa tho. Hiche jeh hin kangailut pen kachate ni toh kahinkho kamang khom jou hon poi. Eingai lai tah a kana dalha ahi. Tuni chan gei in he nu kangai lai tah nei dalha ji ahi ti na kasa tho. Ahin tuni hin ka u nu, ka nu kasungin, Pathen kasungin kachate ni chu eingai mama vang uvin ka u teni koma kadah in, ken apa natohna chu ka focus uvin. Pathen in eihoupi. Nachate ni navet ding ham, nanam navet ding ham eitin, kanam kavet ding tin kana lheng kha in. Tuni in nampi ana kilheng in, kachate anu len le apite hon ana veuvin, kachunga nu in taona in eina del in. Houbung lamkai tamtah in jong nei taopeh hi ve chule keima insung personal tia kaga sei nom mo sa pou tin na. Hiche va hin anaopa hi ji ahin nei pon in, kahet phah jong hilou, boina ana um in ahinla. Anu len toh kataovin boi hiche. Tua naji hi neitan kati le, henge tin, decision ala in hiche. Hiche jeh in jong naopa chunga jong kipah thu kasei nahi. Kachate ni hi athusim hon hi, tuni chan gei hin mi na bu ne hon lou ahi. Api in tilouva hi bu ane hon lou hi, ahin dan mong mong na. Tuni in jong a manner veleu chun nalung u dong mai thei ahi. Hichan gei a hung toudoh jong hi thupi kasa hi. Tuni hin mi koma sum le pai thum jong amani ahipon. Mi koma bu neh jong amani ahipoi. Houin a kache in kakoma atouvin. Khosunga mi akichem in akichem hon pon. Insung kiti mong mong le anu ni lhai a la hon lou. Tuni chan in jong mai ngau tah in jong, insung jeng a jong keini masang a jong aum hon pon. Ahin dan hon hi chom beh ahin. Kachate ni hi agilou e tina ding tuni chan gei in kahe nai poi. Adei hon jong asei ji hon pon, he ma chi kadei, he pa chi kadei, ti jong tuni chan a kamchang tong kacha kha lou. Akibolpi jouse chu amani a lunglhai na hin. Ahin adei hon vang, phone vang adei hon e. Na, tulai chapang ho chun phone adei hi chu, iPhone vang adei hon e. Hiche chu ahi jin. Hichan gei a chu naote ni hi kathusei angai a. Hiche jouvin anaopan kasei bang dungjui a chun ji ahin nei in, tuin jong mou phatah kalungtoh mama jing kamounu Hethem. Anu len lamkaina in einei, anei in na. Tun ani channa kin in. Reuben hi mihem hina chun sautah nuset jong ana nei diu ahi na, ana nei. Ahinla boi, hiche chu hithei lou ding tia kana tao le tunia hi kathu chang khat jong nel lou hila tunia hi alungset tah ding Pathen in apeh khat boi chunga achuh hi. Hiche jeh a jong kachapa chunga avel a jong kipa thu kasei kit ahi. Tuni hin kachate ni hi pasal ni ahin, numei vang kanei poi. Ahinla tuni chan gei a kachate ni hi ingai lai tah a kadalhah a, alu chunga taona mang lou hila jong hinkho kana dalhah nia jong tunia Pathen in eilungset a tunia First Chronicle bung 17 chang 19 ma asei ma banga, ipi kahi uva keiho insung tuni chan gei a lungsetna neipui pehpeh ham tia Bible changa David lengpan ana sei ma banga, tunia keiho insunga jong ipi kahi uva tunia hiti mang lom lom a hamphatna, mou hoitah ka insung ka nungsang hon eipeh uva tunia ka mou dinga hunga, ka chapan jong kasei angai a tunia hiche lai muna mipi masanga Pathen hetna kin thempu minister pa lamkaina a hiti banga kin thupi tah nei hi kakipah behseh jeh a avel a kahin sei ahi in na, kasei khel um a le kingaithem hitiuvin, hichan chu neokhat Reuben teni ucha chungchang thua kaga sei nom in tin, kasei khel um a le kingaithem hitiuvin, kasei doh nom chu hichan chu hihen lang, tun ka benu hung potdoh in tin, neokhat keinin jong, kin le dong a eipanpi ho chunga kipa thu, thilpha neokhat kaga bol nom hon in na. Chun tuni in, Kin thempu minister a eipanpi u, pastor pa, kipana jal a, keiho kabenu in, pon khat nahin silpeh intin. Thengsel a sei a tu thil len jong ahipoi jongle, kakipah nau vetsahna a. Hiche pon hi, insung mi hon kahin silpeh nauve, ti chu. Kipah tah a neisanpeh diuvin pastor pa chunga kaga ngen e. Tima envelope la. Local pastor pa, Pu Thangminlei. Kipa me. Jangnomphai Haosapu na. Jangnomphai Haosapu. Jangnomphai Haosapu aum ahile, aumlou ahile, insung mi ala thei um ahile hung uvin lang. Neokhat khotol haosate, kachenna haosate jong neokhat kapeh masangin kasei nomin, kipa um kasa in 2006, 7, 8 a pat a hiche lai muna kana um u ahin. Akibol jouse haosate phatjal le, haosate insung mi phatjal in, kabol katoh ho jouse kabel, kabol khel u um jongle, eingaithem uvin, kabol kha um jongle, eikipapi uvin, tuni hin ka u te sese, kachunga jong adehset in kipa thu kahin sei kit in. Chule, adehset a tunia khotol haosapu hi, phalou hihen lang hile, tunia atamjo koi in, akeiho tobang in eimu nom uvam na, hijongle haosate in, khosung mi in ngailutna jal a hichan geiya ina sin uva, kum 10 le kum 6 kum 7 eisin u ahitan, tuni chan geiya, sahlang te na phapouve ti kamcheng khat jong kajah nailou jal in jong haosapu te chunga kipa thu abel in kasei kit e. Aloipa jong hi kum 3 kum 4 paralyze hita. Ahijeh a khosung ho hin jan seh le gollhang thum le li in kagipi uva kachim e kati lou e, kum 4 kum 5 ahitai e, haosapu hi. He o, kilim la. Artist a eipanpeh u la ngaitah eisahpeh u. Lungset tah in thil neocha hijongle na, kapeh u hi neisanpeh diuvin Pakai min kahin tem e. Nungah Kimneinei Kipgen na. La ngaitah neisahpeh jal in keiho a kona insung min kipa thilpeh neokhat kapeh nom uvin che. Tun, Lenpu teni nupa, Lenpu teni nupa lungset tah in. Phat, aban in chalpeh u hitin, tuin vahchoi la sa dingin nungah Kimneinei phat kahin pe. Hiche kichai chai le, kipa thuseina, Pa Thangseibe pa, ani kivong dingin, sana kane. Ahaosatna ho lopi ding. Vati login kei kong na chun, lungset pa Christa nei na lam ding, van kot kha a kipa, zai la oi nge. Ka khul zin na gam leiset le hin, sitna jeh in mi tin mang jong leng, lah kit te ding hin na nei kahi, van Jerusalem in ei ngah jing e. Van in kou a lou ding chule, kei jong jam te ding kahi, van kot kha kihong lou pi a chun, vanti login kei thong a chun, lungset pa Christa nei na lam ding, van kot kha kipa, zai la oi nge. Kipah thanom in ama vahchoi lute, kelngoi nangma nei pha ahitai. Bol ding jong gunsa hitai. Amen. Loupina Pathen chang tahen. I program u i pat uva kona tuchan geiya nahon jong nei topi jeh uvin pute ho chunga jong ka kipana kan phongin, chutoh kilhonin mipi ho sa le lang ahilou le jin le vei a hung kalsong ho jouse jong nangho chunga jong kipa thu kan phongin, chule adehset in tuni nikho a minister a i panpi u, deisahna ahilou le Pathen thaonu, pastor pa, ama chunga jong kipa thu kan phongin, chule adehset a tuni nikho a hiche kichenna ding kin ana kigon lai a hi emergency tah in ahilou le kino tah in ana kigon henlang hijongle, hiche khosung mite ahilou le houbung mite ho ahilou le adehset a hilai houbung a pastor pa, amaho panlhah lahna le amaho ngailutna ka chan jeh uvin, tuni phat hin khosung mite ahilou le houbung mite ho chunga kipa thu kan phong kit in ahi. Thu hi seisao ding ka nom in ahinla, asei jouse in thu hi ipi ham, i phat u hi achul lhatan ahile, ka kimoh phat lam jeng in. Tuni nikho hin Pathen lungsetna changa adehset a hiche ka bete ni nupa, Lai Gilgal cha ni nei a, adehset a atahpen pa dan thenga ajinei chungchanga tuni phat a kei abepa hijongleng, hilai muna houlima hung ding thei jeh in, nachung cheh uva kipa thu kan phongin, chule tuni nikho hin i kikhendoh teng u le mipi jousen ankong i sokhom diu ahi ti hi kan phongdoh ahi. Ka kipah e, chan chu tante ka pha. Chula sa dingin Pa Thangmang kahin kou e. Nang la kipa vetsahna jal in, tunin insung mi nunga hi hechen in asah lolhinna Pakai a kon ahi ti chomcha khat hung sang kate. Lolhinna Pakai a kon ahi. Ama kon ding u. Ena tina, Anikong taona eineipi diuvin Assistant Pastor pa, Pa Samle Touthang kahin kou e. Ka Pau, lungsetna dim hing jing ka Pathen, na lungsetna neichan uvin, ka taonau phatthei neibohpi jal un, ka program ho kachai thei tah jeh uvin, ka kipah na min theng ka thangvah nahi. Pakai, tua jong kikhen ding kahi tauvin, hile jong mihing kahiuvin, in neite a kona an phung jong semin aumin, hitiho jouse a jong hi Pathen, nangma phattheibohna ka ngaicha kit nalai uvin, anei jouse a dinga damna, na phattheiboh kachan theina diuvin, ka phat lhou sung kachai uva, chule tahsa an jong kanei na diuva jong phatthei neiboh kit uvin tia, thuchang hi a dinga chu hatchungnung pen Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Pathen in nu le pa ana semin, loupi tah a ana go bangin, tunin sopi teni hin gomin. O chungmang Pathen, sopi teni hin chenna hi, lung le noiya, mi janelna a ja um hen. Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Akitep lhonna hi tutet jing lhon hen. Genthei ni nop ni hihen. Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Hona Eden hona Pathen in nu le pa ana semin, loupi tah a ana go bangin, tunin sopi teni hin gomin. Hona Eden hona Pathen in nu le pa ana semin, loupi tah a ana go bangin, tunin sopi teni hin gomin. O chungmang Pathen, sopi teni hin chenna hi, lung le noiya, mi janelna a ja um hen. Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Akitep lhonna hi tutet jing lhon hen. Genthei ni nop ni hihen. Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. tam le i fing na ko bangin a thin le thin hin gomin. A lung le a lung hin kan gomin. Ngailutnan hin kan gomin. A chilhah ten ka min loiyan hin thangsah hen. Genthei ni nop ni hihen. Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Thona Eden hona Pathen in nu le pa ana semin. Loupi tah a ana go bangin, tunin sopi teni hin gomin.